Sulemani anajenga hekalu. Ndio Sulemani akikuacha kujenga nyumba ya Bwana kwa Yerusalemu kaiza mlima wa Moria. Bai waijenga ho hatu ambao ye Bwana wang'ombolera Daudi babaye. Hao hatu hakusolera ngano haori nani Mjebusi. Kwani hahondo Daudi roho kalawa tayarisha. Waanza kujenga ndani ya mwezi wa Hiru wa mwaka wa 4 wa utawaliwe. Hivi ndio vipimo vya nyumba ya Mulungu arijoshika Sulemani. Urewere ni futi 90 na walamu were ni futi 50. Robarazeru wakaloho mbere ere na urewa futi 50. Karakara na walamu ayo nyumba na kimoche chere ni futi 50. Mundanaki mufinikirana dhahabu safi eyo nyumba bomu akikota mbao za muberoshi akinifinikirana dhahabu safi kiza kido na marembo ga mitende na mikufu akipamba nyumba na mawega tamani dhahabu reho mira yere ni dhahabu ya kula paravaimu baya kifinikira na dhahabu yo nyumba zoboriteze vizingihije ze miriango kutaze na miriangoye kiza kikana kisili za makerubi mokutani akitengezo hatu haeri kukira kweri kosi. Urewere ni futi 50 karakara na walamu ayo nyumba na walamu were ni futi 50. Mundani akimfunikira na talanta magana mahanda uzo dhahabu safi. Wazo wayo misumari were ni shekeli 50 za dhahabu. Ujumbaji cha gorofani na jom akimfunikira na dhahabu. Mundani ho hatu haeri kukira kweri kosi akei kama kerubi aire ya kusonga na kiafunikira na dhahabu. Ore wagoma hahaga wama kerubi were ni futi 50. Hahangwengara ye kerubi wa kwanza were na ure wa futi funga 1.5. Nareri za gutoa ukuta wayo nyumba. Naro haharingi inambaro pia were na ure wa futi funga 1.5. Rekalari za gutoa na hahangwengara ye kerubi wa Hiri. Na hahangwengara ye kerubi wa Hiri were na ure wa futi funga 1.5. Nareri za gutoa wa ukuta mungi na wayo nyumba. Naro haharingi inerekalari za gutana roha harar kerubi wa kwanza. Goma kerubi yere gaza hala ure wa futi 50. Goma kerubi yere maimire na magulu gao. Kulala chumba kibomu. Akitengeza fazi ya katani mbizo ya rangi ya bulu, zambarau na tune na kii kama kerubi. Hahombereze za yo nyumba. Akiatengeza nguzo mbili ziruzo kala na kimo cha futi 52 kila nguzo. Kila nguzo yere inataji ya futi funga 1.5. Akitengeza mikufu na akika zuluza zonguzo. Kiza akitengeza makoma manga gana ngwenga na akigeka zuluza yo mikufu. Akirungaraza zonguzo mbere za rohe kalu. Mwenga mkono wa kuria na mwenga mkono wa kumotso. Ya mkono wa kuria akiha jakini. Mkono wa kumotso akiha boazi.